Ang o scooty no muitu maya wngwi se ang. Ang la hai sadharon se dugan ri sai tongo. Ang ani dugan ani o scooty rok bokhok kwlang nang kha ba. Nahla thap bebak no nakhadi ahai rok kale khotai ma tongo da kha ta ang. Nahla. Ang dugan risana si sadharon borok tang ang bai se bwsai school tunui thangwi himwi tongo. Ang tabuk boroni manwi omo swnamnai ba hai se rang kwrwi tongo. Je bokhnai rok ta sini. Bokhnai rok ba ang to sini rwgli ya ang sai se ma rwgli ya tumsa putuk patak buko hai khlai kwlang ha ka. Ang bo kwrwi buko bwrwi borok hai se wngkha ba kiri ang bo buko khari ma thangna ka sai se manliya. Bokhnai oro Nirmal engage tongo, BJP ni Nirmal engage tongo. Sabdan tong tang saimaya ang sa saimaliya. Bising yak ni no ang saima. Borok khana borok, borok. Borok kwbangma no bike bai bo tongo, gari bai bo tongo, police gari bo tongo, kwbangma. Jotono no dibor kaham. Thasingo achomsa adha ghonta swkang rok yang chini Haria Kopra Takarjala hati lai drop Golagati road oro achomsa BJP ni borok rok phainai hain sadharon borok ni scooty rok tei bike rok swbai kwlangma khe ang nokno phunukgano. Pura bike rok swbai kwlangma khe abo rok kuthumlaijak. Kunuya kunuya borok tini ang Jompuijala o borok meeting tongmani aro borok thangnai. Ani bike rok pura swbai kwlangkha, bike rok tam dos. Guali rok, da rok, latha rok, sor ningo rok tilaijak. Pura swbai kwlangma khe. Nadi, o bike rok obostha tei tamo khe. Sarok mano moto liya bike rok. Bike khe. Hwnkhe mane jero pura bono teibo sarok mano moton liya. Dol kwma phaini. Yang motor bo phaijak. O aroni it rok sudo khosai talangbai pho gari o je oro kamini borok rok nuknai rok sao. Oro kaisa twi nok ni it tang tongmani. Public aroni it rok pura khosai talangbai khe borok. Uanama singsa chini borok rok tabuk bo party sati khlai hinwi. Even police rok sora se borok ni logi o. Police rok bo haino borok no logi twi phai pho kok di budi hinwi dagi pho police rok khwnamwi nai jemo public ni borok khub chirikhok sai naikha je obo ani ya public ni se hinwi. Obono sabka saath, sabka bikas. Ang nokno phunukgano. I oro it rok twlang thangma khe. Oroni it rok khoja twlangma khe po. Oroni it rok boro logi o gulari rok, da rok kolok kolok. Oroni latha rok twijak mang. Oro pura oroni it rok twlang thangkha. Yang borok di rai thangni. Yang Golagati thangmani lama. Yang kha Takarjala. Tamo sasinai. Omono sabka saath, sabka, i khna de yango, khuk yang bini it twlangmani sai. Haono. Boroni it twlang. E khna de oroni it twlang direct pura. Norok nwng saiya naikha je, "Ei, ita talni," hinwi. Oro ita talni na, iko ani ama ani gate. Ani, ani ita talni ta dadi hima se, police rok se, ano yang ta phaikhuru di, nwng bui bulai ma ja khorjanai sini mana khlaio. Oh. Hingke yang a police bo masa phuru dukhu manjak, nwng yang ta phaidi, ta phaidi sao. Hingke ang phaidak liya, to phina ani ita dadi, ta dadi hini hingka. Oh. Asa dai talang laikha. Bwswk rok twlang khna it? It twlang ya, phin twlang jak khna le 500, 600 rok. Oro 2000 it tongman ta bwswk rok kha khe sai manai. Oho. Ang ini it narwkjak ta. Kebo no sida sini. Aje twlang. Ang aro twlangnai rok no to. Ang tai oino borok tai siniya. Sudu sini local ni ang prang rok no sini siniwa bo. Oro ni neta bwla Nirmal Debbarma ni sini sini. Oh. Ke bo aphuru kisa mana khlai nang mata. Public ni nomti rok to. Public ni manwi ta tangni. Hingke borok uansukha na, omo sorkari nok mama rok hwnwi uansukha na. Othocho ang sorkari phano tangna tangnai ba, omo to sorkar to borok no rwmani ble. Hai da. Borok ni sorkar bwla bo. Borok ni sorkar bo, borok ni pocket ni rang ya bwla bo to. Khe sa dos hagra sidi. Ani tangni da thai khlai kha borok. Abono. Ani borok bai walaina bo chukya, kok sana bo chukya. Ha? Ani bwsai kolom twi khiklai. kwlai ya ano. I pai phaijakma se. Bobo bui hai kha bisi bwsano tona muchung diba. Aboni bagwi dai phaiba se pai jawi. Hinga khe le ta hile o itno ba twlang thangkha hwno Daud. Boro abo tamo samung nang abo se suma khe ani kosno khe abo se. Boro khitar? Oro basai pura direct naisi khitar ang oro bike na phaijak phaimani. Mane ang rabar rabai pai kherao hingke nogo maisai tongmani. Hingke yang bulai hwnwi khna kha hingke ang khasi phaikha chabi tubui. Ani bike oro berajak. Ang oro basai wasani it kotorma khitar mane ani bike kunao huijagwi si. Bwswk bangna borok borok? Emne borok bango borok kwbang mano. Kwbang man phaio chwng saisi maya. Manwi rok twijak da borok? Da, gudal, borok joto tong gulari gulurwi. Borok pre-plan se na borok pura. Gotona. Abo hai da, abo hai da, borok abo hai hinwi no wansugwi phaina. Jesano pa nukthung bui kwlangnai, tok kwlangnai hinwi, abo hinwi wansuk phaina borok. Belai no chaya, ma hingke to. Police rok pha phaikha aro tabuk. Police tongo bwskango. Police logi tongo. Logi logi khai khari tono. Oh, police logi tongo. Logi tongo. Oh. Oro ano mana ako Khojapur bo police logi tongo. Masa khe dukhu manjak. Police oro bathai tongo khoroknwi. Acha, masa acha. Darka ang nai yago dukhu manjak. Ang asi kher khlai mali ang khe te masa khe TSR wng nang. Oh. Mereng mereng dress chumjak. Hingke oro, oro se i dai tongo. Hingke boro ano kon phan sarak liya, kobo yang tisti khlai liya. Thik ase, belai no hambai hingke to. Mistri rok ni tam talang talang. Or tormani? Hingke chwng pala ma liya hingke ba. Oh. Borok bo police twi se phali hingke je police twi je phali rok. Jara borok ni logi tongnai rok bo mali twi twi simi ang nung ayang ang tang tong ba. Kaya si konso anso ko borok mani tong tong ya go. Oh. Yang ke simi ya sang tang tong ke pali yang ke ba mani muni sa. Ho ho ngo bo no ma kha kata na. Belai bana ma singcha. Thik ase.